Yu mu, hpunau ni myit hkrum nna rau hkawng nga lu ai gaw gade myit raw nga a hka. Wa Karai Kasang e, Jinghpaw Wunpawng Lahkung Gun jaw, Hkristan hpaji ga, ECCD magam ni, yi lang e rai wan nga ai, ginjaw kawmiti ni, ginwang shagu de na, Hkristan hpaji ga, ECCD hkam ni, hpring nga ni, dai ni anhte tsun kaw nga ai, Jinghpaw Wunpawng Lahkung, mung masha ni hte rau hkum tsup, hte rau chyeju ai sa, ning rai hkum tsup ai hte hta, na a mungga hpe anhte rau sha jawm myit mat sa lu let, Madu kaw anhte galam n rai sin sha hkrum na nga yang, dai chyoi pra ai Wenyi gaw yawng a ntsa e, dai mungga hpe chye na hkawn hkrang let, Madu hta jum noi ai ni anhte tai lu u ga, nang wa shangun nchyang ni a Madu gaw hpe shaman ya mi, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya mi, Yesu mying hta yu hpyi ai Wa e. Amen. Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re, myit mada ai sha dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng Lahkung Gun jaw, Hkristan hpaji ga, ECCD magam ni yi nga hte, hpa e grau na, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni a ma shalem magam ni hpe e, grau grau na hkrak e pru ai wan sa wa lu na matu, KBC ECCD myit hta wang hpun na ndai lam hpe woi kaja nga ai gaw, lahkawng ning nang kaw na hten jang, Karai Kasang gaw ndai lam hpe hpaw ya ai hte, dai ni anhte ndai shara de du lu ai. Karai Kasang a chyeju rai sai. Dai ni anhte rau sha jawm hkrum tsup ai hta mung, myit mada ai sha, Karai Kasang gaw, Singapore kaw na hpung masha ni grau na mai kaja lam ni hpe shabyin ya ai. Anhte hkum na tsun ai, lai wa sai de, lai wa sa yu nga ai, hkum woi, hkum shi aten du na wa nga ai, aten du na wa ai, anhte jaw nga ai, hkum jaw na, anhte hkum woi ni bai nau, Karai Kasang gaw, sa na hku rai nga i. Dai ni anhte hkum woi ni hku na mung nan e wan ai gaw, sa na matu gaw, nga ma ni, anhte lit hkra gaw, ma hte anhte kawmiti, Ginjaw kawmiti kaw na ni mung she, lawm ga law, she sa ga law, nga gaw i, ni Karai Kasang grau ja hpe kaja ya, anhte shakawn kungdawn sara wa tsun ai hte, anhte Karai Kasang gaw mai kaja ai Karai Kasang re lam hpe mung, dai gaw bai galang ni, mu lu ai majaw Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hku re. Anhte dai ni rau sha jawm hkrum tsup nga ai hkying aten hta, dai na anhte Karai a mungga hku na jawm n-gun la na matu mung, ndai laika tawn na Chyum laika gaw, 1 Petru, daw kaba 2, kaji 1 kaw na 10 re. Chyum laika jau bai gaw hkun lu ai, rai timung, galaw lahkawng hku na sha, hpe shahti nna, dai na na anhte jawm myit ma na Chyum mungga hpe n jan yu ai. Dai re ai majaw, dai Madu gaw n gaw n nyeng rai nga ai hte, nanhte chyim yu manu yang gaw, n hkru n hkra, hkalem hkalau, sawt masawt, manawn masham hte n su n nawn ai gawlaw ai ga nlang hte hpe kau da nhtawm, ma chyangai zawn, dai hkye hkrang la ai chyeju hta kaba wa lu myit ga, kung hpan ai hte jet ai chyu hpe myit marin nga mu. Dai Madu hpang de nanhte sit sa wa nna, shi gaw ahkrung nga ai nlung rai nga ai. Masha ni dai hpe sai kau mu timung, Karai Kasang a man e lata la ai hte htu la ai nlung shi rai nga ai. Nanhte mung ahkrung nga ai nlung hte zawn, wenyi hte seng ai nta hpe de nga manit dai rai nna, Yesu Hkristu a marang e sharawng awng wa nna, wenyi hte seng ai hkungga Karai Kasang hpe jaw lu na matu, chyoi pra ai hkinjawng amyu tai wa manit dai. Nanhte chyawm gaw nsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang wa ai a dan hkrung ai magam hpe shabrawng dat ya myit ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai nga mu ai. Nanhte mung shawng e amyu rai nga myit dai n rai, ya chyawm gaw, Karai Kasang a amyu rai wa manit dai. Shawng e chyeju hkam la manit dai n rai, ya chyawm gaw, chyeju hkam la manit dai. Dai na anhte jawm n-gun la ai matu ga baw hpe, Karai Kasang a masha ngu nna ga baw hpe lata la ai re. Anhte a kaji kawa ni tsun lai mat wa ai labau ni hpe bai, anhte ma prat kaw na i, ndai nga ai shaloi e, rai yang mung rai na, n rai yang mung n rai na i, labau ni hta e, anhte jahkring hkring nga ai. Chyum Wunpawng amyu sha ni kaw e ndai sasana shang wa yang, ndai amyu ni hpe sharin la na lam, sharin ya na matu, ngu nna re shaloi e, tsun ai ga langai mi gaw, ndai amyu ni hpe grai n sharin yang, nye nhtawt kaw taw nga ai gwi hpe shawng sharin u. Ndai gwi hpe nanhte sharin lu rai yang, ndai amyu ni hpe nanhte lu sharin la na re, ngu ai, ndai ga. Nye na gaw, nye myit masin gaw, ndai kaba wa ten hta, ndai hpe i, ndai myit gaw grai hkra hku rai nga i, grai hkra hku rai nga. Tsun yu ai gaw, lai wa sai ten, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpe masha ni gaw, dai hku mu mada ai. Dai hte maren, ndai amyu ni gaw, gade n na yang, mat mat na amyu ni re, ngu nna, dai ni mungkan hta shawng Karai a mungga hpe lu la myi hpaw na na ai ni gaw, dai hku na shanhte tsun lai wa masai re. Hpa majaw, lai wa sai ten na anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni gaw, hpa majaw dai hku tsun hkrum a ta? Anhte mahtang gaw, nsin a masha rai nga ai. Satan a masha ni anhte rai nga ga ai. Dai majaw masha ni gaw, ndai hku na anhte hpe mu mada let, anhte a nga pra ai mabyin masa ni mung, dai hku na rai nga ai, ngu ai hpe dai ni anhte bai myit dum, ngai langai hku ai hku na bai myit dum ai hku rai nga. Hpa majaw, myit hti mat wa ai Chyum laika hpe yu dat ai shaloi, nanhte moi gaw nsin kaw re, nsin. Nsin ngu ai gaw hkrit hpa rai nga, nsin ngu gaw hkrit hpa. Nsin ngu ai kata hta, anhte yu ai shaloi, n hkru n hkra ai lam ni, amyu myu rai nga ai, matsat shabat re ai lam ni, n se n sa re ai lam ni, amyu myu kata gaw anhte nga. Dai majaw anhte nsin kaw nga ai shaloi na myit masin hpe anhte bai myit yu ga. Anhte Jinghpaw mungdaw de hkan gaw, ya nang gaw nanhte wan ngu gaw i, n hpaw n ya. Anhte a Myen mungdan, rau na anhte mungdaw hkan gaw, kalang lang wan rai htoi nga gaw na, wan n myit rap. Ning rai wan gan si mat wa ai hta gaw, amyu myu rai nga i, byin ai. Myit masin kaw na ma wan si mat sai nga jang, hkrit dai zawn zawn i, myu myu ndai anhte hta hkam sha ai, ngu mayu ai gaw, anhte nsin ngu ai kata kaw na nga pra ai sak hkrung lam hpe, anhte myit dat yu ai shaloi gaw, ning re lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte bai nhtang myit dat yu ai shaloi, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga ngu ai du shang wa ai hpang e, dai ni Karai Kasang a mungga ngu ai hpe anhte lu la ai shani, Karai a shangun ninggyang mayam sasana sara kaba ni hku na, anhte hpe ndai mungga ap ya ai shaloi, tsun ai ga ni, ndai labau laika hpe ngai yu dat ai shaloi, anhte a Chyum laika ap ya ai, ndai manga shi, ndai shaloi mung, ndai anhte a sasana shang ai 50 ning, 25 ning, 50 ning Jubili hta e tsun ai ga ni hpe bai nhpang yu ai shaloi e, hpa baw tsun nga ta? Nanhte Jinghpaw ngu ai ni moi gaw, laika ngu n lu ai ni re. Ya dai ni nanhte laika lu sai. Moi gaw mungga ngu n lu ai, ya nanhte mungga ngu lu sai. Laika lu sai, mungga ngu lu ai. Dai majaw nanhte gaw dai ni ndai ni hta mungkan hta e masha amyu langai mi rai sai. amyu langai tai sai, dai hkum sai. Moi anhte Kachin, Jinghpaw ngu na nga ai, anhte amyu ngu na tsun na matu, kadai n chye. Amyu ngu na n sat. Dai majaw masha ni anhte hpe tsun ai, nan ndai ni gaw, ndai ni hpe sharin na rai yang, n tawt kaw na nye gwi hpe shawng sharin u. Ndai amyu ni gaw gade n na yang mat mat na amyu re. Ndai ga hpe mayu ai lam, anhte amyu langai mi maga gaw anhte n nga. Rai timung, Karai Kasang a mungga ngu ai hte, dai ni anhte Jinghpaw laika ngu ai hpe lu la ai shaloi, masha ni gaw ndai hpe, ndai ni gaw Kachin ngu ai gaw amyu langai rai sai. Ndai hkum sa, dai hpe labau laika ni gaw hti yu ai. Bai nang matut na, hpa baw tsun na ta nga jang, ndai 50 ning labau laika hpe ngai hti yu ai shaloi e, ndai dai ten na, anhte mungdan kabu hkang ai i, woi na shan hpraw salang ni du lawm nga, dai gaw shan hpraw du salang langai tsun ai. Nanhte dai ni ndai laika hpe lu sai ga, rai timung, ndai laika hpe nanhte gaw lu sai ngu na tawn da na matu n re ai, ndai hpe sharin la ra ai ga, ndai hpe sharin nna mungkan a hpaji ni law law hpe nanhte tam ra ai ga, hkaja ra ai ga, sawk ra ai, ngu ai hpe ma, dai labau laika langai mi gaw dai hpe hti hkrup lu. Ya ni anhte gaw laika lu sai, mungga lu sai, shaloi she masha ni gaw anhte hpe, nanhte gaw dai ni amyu rai sai yaw, dai hpe tsun ai. Mungkan gaw amyu langai tai, amyu ni anhte tai gaw, dai gaw laika ngu ai hte, Karai a mungga lu la ai aten gaw e, ndai dinghta mungkan kaw na, anhte gaw masat ai lam rai nga i. Ya mi anhte hti mat wa ai Chyum ga a ntsa gaw e, anhte bai jawm n-gun la na lam hta, lam masum hku na anhte jawm myit yu na lam. Langai gaw, hpa baw ta, Karai Kasang a masha ngu ai ni gaw, wenyi ngu ai nta, asak rawng ai lung a ntsa kaw e, anhte gaw gap da, dai nlung hte bung ai lam hpe tsun ai, dai 1 Petru hta tsun ai. Ya dai gaw, ndai nlung gaw da, hkrung ai ngu na tsun, hkrung ai. Sha ga Yuda dan byan da ai Myen Chyum laika gaw yu shaloi gaw, အသက်ကျောက်မျက်, အသက်ကျောက်မျက်. Sha ga Hanson gaw hkrung ai nlung gaw tsun. Dai majaw Karai Kasang a masha ni gaw, dai ni anhte Karai Kasang a masha gaw, wenyi ngu ai nta, dai wenyi ngu ai nta gaw, hkrung ai lung rawng, nlung a ntsa gaw gaw de da. Dai majaw, hkrung ai. Hti mat wa sai, ndai nlung hpe masha ni sai kabai kau ai, rai timung, htaw jahtum n jut shara kaw bai lu ai, dai hku tsun da. Dai majaw, dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni gaw, mi tsun ai, ndai dinghta mungkan hta e, Karai Kasang gaw anhte hpe grai alak mi nga na matu, dai hku gaw n re ai da i shi, ngu mayu ai gaw, anhte hkrai alak mi ndai dinghta mungkan kaw nga na matu, dai hku yaw ai gaw n re. Bai na anhte Karai a kashu kasha ni, anhte langai hte langai mung, kaga ga nga na matu n re ai, langai hte langai anhte gaw ra ai la, langai hte langai mahkri shawn hkat ai, karum shingtau hkat ai, shingdek hkat ai, ndai lam e, ndai ni Hkristan ngu na tsun ai shaloi, dai ni nanhte Hkristan ngu na tsun ai shaloi e, dai ni anhte Hkristan hpung hpan rai law, anhte hkalup hpung, i, hkalup hpung ngu ai. Hkalup hpung ngu ai shaloi pyi gaw, dai ni anhte kalang a, anhte Jinghpaw mungdaw hkan kalang a, anhte Jinghpaw mungkan kaw kalang a, i, anhte hkalup hpung ni mahtang, Hkristan ngu hpe anhte mahtang madu ai zawn zawn, i, kalang a, anhte dai hku shaga, ngai gaw dai hpe tsun. Hkristan, anhte hkrai, dai majaw Hkristan ngu ai shaloi e, ndai gaw langai hte langai ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang a masha ni gaw tinang hkrai dai hku n sha, shada da, shingdep shingtau hkat ai, htinglu htinglai hkat ai, ra ai, langai hte langai, nang hkrai nga nngai, ngai hkrai nga nngai, rau shada da, langai hte langai shingdep nna rau nga ai, ndai hpe tsun. Langai hte langai n-gun jaw hkat ai, ndai hpe tsun. Dai ni anhte ramma hpang gaw, anhte sara ma tsun ai, dai ni ndai Singapore mungdan gaw du, lam amyu myu hku na du sa wa, anhte a buga na ramma ni hpe, ya hkak ai lam law pran gaw, shada da n-gun jaw hkat ai, i dai ni ma anhte n-gun jaw hkat ai lam. Dai sha n-ga, dai ni anhte Hkristan ni langai hte langai n-gun jaw hkat ai, ndai rai sa, ya ni gaw buga hkan nga de ni, Hkristan ni shada da n-gun jaw hkat ai. Dai ni anhte hka hku de na sa wa tsun ai, anhte ya htaw Mali hkrang wa lawng ngu ai hte n jan ai. Mungdan asuya hku na ma ndai ni gaw, refugee n re, sitbe duhka de ni n re, ngu na shanhte, kaja wa gaw rai nga. Rai timung, mungdan asuya gaw dai hku n masat ai ten hta, dai ni anhte Hkristan ngu ai, anhte gaw n nga lu ai. Dai majaw, ndai ni hpe lu hkra, shanhte a yak hkak nga ai lam ni hpe karum na matu anhte gaw ladat shaw ai, ndai gaw nga ai. Ndai gaw dai ni anhte Hkristan ni a shada da ra ai, n-gun jaw hkat ai, karum hkat ai, ndai lam re. Dai majaw, Galati 6:2 gaw ndai hpe tsun ai, shada da gun hpai ang ai lit ni hpe shada da karum shingkau hkat na, ndai gaw kaw da nga jang, Karai Kasang a masha ni, wenyi ngu ai nta kaw rawng ai ni, dai wenyi ngu ai nta gaw hkrung ai lungrawk a ntsa kaw gaw de da, ndai hpe tsun. Rai nme, dai ni anhte Hkristan ngu na tsun ai shaloi, Karai Kasang a masha wa gaw, yu yu, gale masha ni hte, anhte gaw tsun a ai jang, pyi ni dawn jan ai ni anhte n bung ai. Anhte gaw, hpa majaw, kaga ni hte anhte gaw n mai sa dingdaw ai. Hpa majaw, anhte gaw Karai Kasang a masha ni re, shanhte hte n mai bung ai. Ya nga, anhte myit ai, shi mung masha, ngai mung masha, masha maren sha re. Kalang anhte Hkristan ni tsun ai ga, nye myit masin gaw jahkut da ai ne gaw, gara hku sharang lu na? Kalang anhte tsun, yu yu masha hte anhte n bung sai, Karai Kasang a masha wa gaw, shi pawt shagu ngai n pawt, shi n hkru shagu ngai n hkru, shi n re hku galaw shagu ngai mung shi hpe n re hku galaw, dai hku n re na, n bung ai, Karai Kasang a masha, shai ai, dai hpe tsun ai. Dai rai, dai ni anhte Karai Kasang a masha ni mung rau nga ai ngu ai shaloi e, dai ni anhte mung ndai dinghta mungkan ga gaw, anhte a, ndai Karai Kasang a masha ni mung hpung langai mi hku, dai ni ndai dinghta mungkan ga ntsa gaw anhte rau nga ai, rau shada da karum shingkau hkat ai. Dai ni shinggyim wuhpung wuhpawng kaw e, i, ngu mayu ai gaw, hpung langai mi wuhpung wuhpawng hku na anhte gaw nga ai. Dai majaw, Yesu Hkristu gaw ndai dinghta mungkan kaw e, hpung ngu ai, ndai hpe gaw de ai. Hpung ngu na tsun ai shaloi, kalang lang dai ni anhte a nang hkan jau gaw n chye i, anhte a Jinghpaw mungdaw hkan, dai ni makam masham hte seng na law law du ai gaw, nkau mi gaw, hpung ngu ai n ra ai lam hpe tsun. Hpung n ra ai. Yesu hpe lu la jang rai sai. Hpung mi n ra ai. Ndai zawn re ni, hpung ngu ai de da wa lana she re. Hpung ngu jang, si nin si gan ni, tara ni, gawda tara ni kai shut ai. Wora n mai galaw ai, ndai n mai galaw ai. Ndai ni ya dai ni anhte gaw, dai gaw anhte Hkristan ni, Karai Kasang a masha ni ngu ai gaw, shi a wuhpung wuhpawng gaw anhte nga. Dai majaw Yesu Hkristu mung hpung ngu ai hpe majoi gaw de da ai hku n re. Hpung ngu ai gaw Yesu Hkristu a lata la hkrum ai ni, hkye hkrang la ai, Karai Kasang a lata san da ai ni a hpawng di ai, ndai rai sa i. Dai majaw, dai ni anhte hpe e, Madu Yesu Hkristu gaw, mi sa dai, hpung ngu ai kata gaw, anhte hpe rau hpawng de lu na, ndai lam hpe lajang da lam hpe, Chyum laika gaw ndai hku na gaw de da lam hpe anhte sharin la lu na ga. Dai hte maren, ndai anhte hpung ngu ai ndai hku mi tsun ai, asak hkrung ai, nlung, lungrawk a ntsa kaw gaw de da, nta langai. Dai majaw dai ni anhte hpung ngu ai ndai hku hkrung ai, dai rai sa. Dai ni anhte nawku hpung ngu gaw, chyasi n re, dai ni anhte church ngu na tsun ai shaloi, shi gaw hkrung ai. Ya e, lai wa sai, 2011 ning, anhte gaw Jinghpaw mungdaw hta majan bai baw byin wa ai ten hta, ga amyu myu lu ai i, ndai Kachin ngu ai Jinghpaw ni hpe, gade ya hte, gade pran hte shagrip kau na, ndai makam masham hpung ni hpe, man man hkra galaw kau na, i, anhte ramma ni mung i, mahkawn grai htuk ai i, shamyit kau na, ndai ni grai tsun sai wa i, masing nga ai da, nga ni, nga yang mung nga na, i, n nga yang n nga na dai chyawm, rai timung, masing tsun ai ga, masing kaba re. Sanit ya hte shamyit kau na da, nga i, masha, dai ram n-gun hte lang na, ndai ni gaw dai ram sha hte galaw kau na da, n mat, lachyum gaw, dai ni anhte Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang a masha ngu ai hpe, anhte hpe kahkyin da ai, wuhpung, dai hpung, hpa majaw n mat ai, hkrung ai, dai ni hte hpun langai mi, ran kau, matsun bai pru ai i, myihtoi laika ni kaw yu ai shaloi e, bai tu pru wa ai matsun, ran kau tim matsun bai tu pru wa ai i, ngu mayu ai gaw, dai ni Karai Kasang a masha ngu ai lam hpe, dai ni anhte myit dum na gaw, shi gaw hkrung ai gumhpraw a ntsa kaw e, gawde na nta, na nta masha ni, anhte re ngu ai hte, anhte myit dum na matu re. Lahkawng ngu na hta, Karai Kasang a masha ni hpe, gara kaw na lata la a ta? Karai Kasang a masha ni hpe, alap ni Karai Kasang hkan na ni n re, ndai mungkan kata kaw na lata la. Dai majaw ni anhte kamsham ai kashu kasha ni gaw, Karai Kasang a lata la hkrum ai ni re. Lata la hkrum ai. Anhte a asak hkrung ai lam hpe bai myit yu ga. Dai ni anhte gaw Hkristan nna tai wa shaloi, sak hkrung lam ningnan hpe lu la. Dai sak hkrung lam ningnan gaw, kanu kawa ngu ai, nu a hkritung kaw na ngai shangai wa ai sak hkrung lam dai hpe tsun ai ni. Dai nu a hkritung na ngai lu la ai, shangai wa ai sak hkrung lam gaw, shadawn chyit na ai lam, aten lu jang, dai gaw mat na ai. Rai nna, dai ni anhte hpe lata la ai ngu ai shaloi, dai ni anhte Hkristan ni a sak hkrung ai lam gaw dai ni, Yesu Hkristu kaw na sa wa ai, Yesu Hkristu kaw na lu la ai, htani htana asak ningnan dai hpe tsun ai. Dai kaw na anhte hpe lata la ai, ndai hpe tsun ai. Dai majaw Karai Kasang anhte hpe lata la ai ngu ai shaloi, htani htana asak, yu yu hkritung kaw na pru wa, shangai wa ai asak hpe tsun ai n re. Yesu Hkristu kaw na yu hkrat wa ai, Yesu Hkristu kaw na htani htana byin ai sak hkrung lam dai hpe tsun ai. Dai majaw dai ni anhte gaw mying lahta kaw tsun ai, n bung ai ngu na tsun ai shaloi, dai ni anhte gaw ndai n bung ai lam hpe, dai ni anhte a sak hkrung lam ningnan hku nna, dai ni anhte ndai mungkan kaw e masha law law hpe sakse madun ra, n bung ai lam hpe, ya ndai mungkan tsun chye i, ngai kalang mi, hpunggi langai mi hte i hpun lam hkawm ai kaw rau shahta hku, shi tsun ai, ဘာသာတရားဆိုတာ အတူတူပဲ မေတ္တာတရားအကြောင်း gade nga shi, n bung ai, ngu na tsun ai shaloi shi san wa i, hpa baw n bung a ta? Dai ni anhte gaw အတူတူပဲ, makam masham ngu ai gaw maren sha re, n bung ai. Ndai n bung ai lam hpe, anhte gaw masha ni hpe sakse madun lu na, dai ni anhte n bung ai ngu gaw chye sai. Hpa baw n bung a ta? Dai n bung ai lam hpe dai ni anhte sakse madun na ai. Dai hte maren, anhte kamsham ai kashu kasha lata la hkrum ai ni gaw, anhte a sak hkrung ai lam kung kyang wa lu na matu, dai ni anhte gaw jet ai chyu hpe lu ra ai, ngu hpe myit, kasa Petru tsun ai. Dai jet ai chyu gaw gara kaw na lu a ta? Karai a mungga kaw na sha lu ai. Karai a mungga ngu ai Chyum laika kaw na sha, ndai jet ai chyu hpe lu ai. Ya ni, anhte ndai mungga ngu na tsun ai shaloi, mungga gaw grai sum nga ai. Rai timung, jet ai chyu hpe anhte lu na ra. Ya anhte jet ai chyu hpe ngu ai mungga hpe n lu ai majaw, dai ni anhte a wuhpung wuhpawng ni hta manghkang amyu myu nga, dinghku ni hta makam masham hte seng na, ayai ya e nga. Ya anhte KBC shang wa, anhte Myen mungdan, Jinghpaw mungdaw hkan, anhte Myen mungdan kata kaw mung, ning re ndai ni nga. Jet ai chyu ngu ai hpe lu chyu jang she, gung yang, jet ai chyu ngu shaloi gaw, dai ni anhte Myen mungdan hkan ngang chye i, nga chyu kaw hka hkai law ai nga i, nga chyu atu, jet ai chyu rai ai. Jet ai chyu n lu lu ai majaw, dai ni anhte hta byin taw nga ma hka. Ngai laban shana shagu, Chyum laika sharin ai, nawku hpung gaw, Chyum laika sharin ngut ai hpang gaw, sa sharin ai ni hte ngai shada da, mahkrum madup, ndai ni hpe bai manit 10, 15 shada da, jawm tsun htang lang ai lam galaw shaloi, dana mi na ten hta, hpaw mi langai mi tsun wa, sara e, shi jinghku langai mi a, ndai Chyum laika, shanhte a hpung Chyum laika sharin ai gaw sa shaloi, ya ning nga tsun nga ai sara, Yesu shi mya akyu hpyi ga n tsun ra ai lam tsun nga ai. Ra ku ta? Ning re. Chyum laika gaw sharin nga, rai timung shanhte dai gaw tsun ai, shanhte hpung ni gaw, Yesu shi mya akyu hpyi ga, gaw akyu hpyi ga n re ai ngu na tsun nga ai, kaning rai nga ta? Ya ning re ni, kalang ai ni anhte hta, jet ai chyu lu la ai. Dai jet ai chyu hpe anhte n lu la ai shaloi, kalang lang anhte asak hkrung ai lam hta, anhte hta kan machyi na kun, kan mase na kun, ni, kalang lang. Tsawra nu wa ni, ndai anhte Hkristan a asak hkrung ai lam hta, anhte hpe lata la ai, lata la hkrum ai anhte asak hkrung ai lam hta, kung kyang wa lu na matu gaw, jet ai mungga, tengman ai mungga, Karai a mungga ngu ai, ndai hpe anhte lu na ra ai. Ya mungga chyawm gaw mungga rai nga i, rai timung, dai ni anhte a tengman ai mungga, jet ai chyu, anhte lu na ai. Dai rai nme, dai ni anhte Karai Kasang lata la ai, Karai Kasang a masha ni, dai ni anhte gaw lata la sai nga na, anhte hpe shara mi san tawn da ai hku gaw n re. Dai ni ndai dinghta mungkan kaw e, n hkru n kaja ai lam ni, amyu myu a lapran kaw e, anhte hpe nga da shangun ai. Hpa majaw, ning re n hkru n kaja ai lapran kaw, anhte hpe tawn da ai, ngu ai shaloi, dai ni anhte gaw jet ai chyu hpe lu la nna, ning re n hkru n kaja ai lapran kaw, mai kaja ai lam hpe madun lu na matu, anhte hpa baw ra ai, wenyi n-gun atsam anhte lu ai. Dai wenyi n-gun atsam, dai wenyi lusha anhte hpring tsup ra ai. Shaloi she tengman ai chyu, tengman ai mungga hpe anhte lu ai shaloi, anhte gaw wenyi n-gun atsam hpring tsup ai, anhte sak hkrung lam hpe lu la ai majaw, ning re mungkan gaw anhte hku na gaw n-gun atsam hpring let dai ni hpe manga kau lu na, lai di lu na, ndai re. Masum ngu na gaw, Karai Kasang a masha wa gaw, grau ai magam bungli hpe gun hpai ai magam gun ni re, grau htum ai Madu a magam gun ai magam gun ni re. Dai ni kalang lang anhte magam gun nga jang i, aw, hpung sara ni, hpung tau ni, dai hpe tsun, anhte Karai Kasang lata la ai, Karai a masha wa yawng gaw, anhte yawng gaw Karai a magam gun ni re. Dai majaw kasa Pawlu tsun ai, anhte hkumhkram hte shiga shadan tsun ai, myi na ladi lagaw lata anhte re ai, dai majaw tsun ai. Dai majaw dai ni, lagaw mung lagaw shi bungli nga ai, lata mung lata a bungli nga ai, myi mung myi a bungli, na mung na a bungli nga ai, n bung ai. Rai yang e, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw, ndai dinghta mungkan ga gaw, shi a magam bungli galaw na matu, lata. Dai majaw, ahkaw ahkang ngu ai a shingdu gaw, lit ngu ai nga ai ngu hpe anhte yawng chye ai. Dai ni Karai Kasang anhte hpe lata la, masha law law a lapran gaw anhte hpe lata la, lachyum gaw, anhte a shingdu gaw, lit ngu ai, ndai gun pyaw ai hpe mu ai. Shaga la ai law ai, lata la ai hkrum ai ni gaw n law ai nga i, dai hpe tsun ai. Shaga nga ai i. Karai Kasang gaw yawng hpe shaga nga, rai timung, yawng hpe n lata la ai. Shaga la ai ni law law re, shaga la hkrum ai ni law ai, lata la hkrum ai ni n law. Ning re gaw, dai ni anhte lata la hkrum ai a machyum gaw hpa na, lit nga ai. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai sape hpung sha ni gaw, anhte sak hkrung ai lam hta, galoi mung zet let ai, zet zet ja ja i re ai ni rai nga, lagawn ai myit masin n mai ai. Dai majaw anhte kyu hpyi na n mai lagawn ai, mungga hpe sharin la na n mai lagawn ai, ndai hpe tsun. Ndai hpe lagawn jang gaw, anhte a lit ni hta hkrai wa ai. Dai hte maren, anhte hpe lata la ai gaw, Karai Kasang anhte hpe lata la ai gaw, dai ni dai dinghta mungkan hta, nang a matu sha n re, nang hpe lata la ai gaw, kaga wa a matu re, kaga wa a matu re, mi anhte hti mat wa sai kahti galai gaw. Dai ni Yesu gaw jung noi a majaw, Yesu anhte gaw jung noi ai shaloi, dai ni anhte gaw asi si na matu sai. Asi si na matu mung da, anhte hpe Yesu gaw, ngai gaw jung noi. Asi n si ai lakung hpe kran kau na re ai. Asi si ai lakung hpe grau si u ga, dai hpe bai grau hkrak ai hku Karai Kasang gaw lajang na re ai, dai hpe tsun ai. Dai majaw ni anhte gaw kaga ni a matu bungli galaw ai ni anhte rai ra ai. Masha ni a matu anhte bungli galaw ai ngu shaloi gaw, dai ni anhte gaw asi law law si na matu re. Dai majaw lata la hkrum ai ni anhte gaw hpa baw lit nga a ta? Lata la hkrum ai ni anhte gaw, kaga wa hpe Karai Kasang hpang de woi wa na matu anhte lit nga. Ya ni anhte hkan e para group ni, para church ni nga, lang anhte tsun ai. Kaga de ntsa, dai Hkristan ngu ai kata kaw kayin nna sharin ai masha wa na ra hkra, ndai wa hpe gara hku tsun yang lu la na i, dai dai hku na kwi la na, dai kata kaw sha anhte gaw kayin let, dai n re, anhte shada da hpe nang n sa ra sai, anhte sa na wa dai na, kaga wa hpe Karai Kasang hpang de anhte gaw sa na lit. Dai majaw dai ni anhte Karai Kasang lata la anhte ni gaw, masha wa a matu bungli galaw ra ai. Dai masha wa hpe Karai Kasang hpang de anhte gaw sa ya ai ni, woi wa ai ni, anhte rai ra ai. Dai lit anhte kaw nga ai. Dai hte maren dai ni anhte gaw Abraham hte bung ai, lata la ai, shaga la ai, ngu hte Abraham hte bung ai. Abraham hpe Karai Kasang tsun, ngai nang hpe madun ai shara de sa su. Abraham shi kalang mung n du ga ai wa, kaning re shara de pyi n chye i, kaning re shara de, shi hpe Karai Kasang gaw tsun ai, dai de sa su. Dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe shaga la ai, lata la ai, ngu ai shaloi, Abraham zawn ngang grin ai myit mada shara, gara de sa wa na, n chye ai rai timung, Abraham gaw ngang grin ai makam, myit mada ai hte pru sa. Dai ni anhte hta mung, Karai Kasang anhte hpe lata la ai shaloi, chyip mak i, gara de kaning rai sa wa na, n mu mada. Rai timung, Abraham zawn, anhte a sak hkrung ai lam hta, ngang grin ai myit mada ai, ngang grin ai makam de anhte gaw pru sa wa. Abraham shi nan n chye ai, dai Karai Kasang dai de sa su, ngai madun ai shara de sa su. Abraham gaw kamsham ai hte madat mara. Dai majaw, shi madat mara ai hte maren Karai Kasang shi hpe shaman ya, ndai hpe shi hkam la lu. Dai majaw, dai ni anhte gaw hpa baw na, kamsham ai hte madat mara ai ni anhte rai ra ai. Dai majaw, dai ni anhte hpe lata la hkrum ai ngu ai anhte nawku hpung ni gaw, kaga wa a matu, dai ni dai ni hta mungkan anhte gaw tsap ai ni anhte rai nga ga ai. Tsawra ai nu a hpunau ni, dai ni Karai Kasang a masha wa gaw makau grup yin a matu, dai ni anhte gaw daw jau ai ni, ndai ni hpe anhte gaw Karai Kasang hpang de woi wa ai ni, anhte woi wa ai lit nga ai zawn, Karai Kasang gaw anhte hpe madun ai hte, mi tsun ai hte maren, kamsham ai hte, madat mara ai hte anhte gaw pru sa wa na matu, sak hkrung na matu re, ngu ai hpe dai ni, ndai mungga hku na,